Itu mestinya. Jangan kita datang ke orang wali itu bertawasul dengan urusan dunia aja, jangan. Orang mestinya kita datang ke kubur orang soleh berdoa, ya Allah ulunna pinat kurang benar gairah beribadat bari ulun barakat sidinnya nak kekuatan untuk beribadat nang istiqamah nang biar terima. Itu yang penting tawasul. Ya Allah anak ulun nih ngalibani pada hina suruh sakulah kemana aja 5 pesantren dah kada mau tunggu tak keliling pesantren dirasainya samuan sampai taros ulun bertawasul dengan berkat nah pian ulah wali ini nah maka baikakan anak ulun. Hai wali anu, hai datu anu, tulungi ulun nah, karena pian ditugasakan Tuhan agar menulungi juga bang, untuk berurusan lawan Tuhan. Tulungi ulun supaya dibaikiakan Tuhan anak ulun. Tawasul akhirat itu yang penting. Bapak kita yang penting tuh sangkaan baik loh ya Pak. Ada juga yang kada percaya, kada apa-apa ya, kada percaya, nang percaya, nang kada. Cuma kalau tak kalah baik karena di akhirat usia tuh sekalinya ini dasar pencarian jadi mana nang baik lawan aku hadir haulku nang membantu aku ayo sinin aku lawan aku nang kasurgaan nang mahawai tadi anu umpat kada kawam akhirnya kan orang soleh itu kalah orang soleh itu jangankan orang wali nang kada wali aja bisa berbuat apa membalas kebaikan orang apalagi nang orang soleh Tuhan hak pulang beri syafaat jadi nang dicari sini nang orang nang cinta lontinya nang wali nang mana ada tuh kalampayan ada tuh sanggul ada tuh apa gursa kumpul kan nang dicari sini pertama tuh orang nang cinta lawan sidin sesudah keluarga sidin dan orang-orang nang cinta nang mengikuti sidin nang mencintai sidin itu nang dapat syafaat sidin jadi kada salahnya apabila ada orang soleh orang wali orang nambah karamat kita muliakan kita cintai kada ada ruginya mun kita mahina bahaya mahina kepada orang yang dimuliakan Allah musuh orang itu man adani waliyan faqad adantu bil harbi barang siapa nama musuhi waliku ya Tuhan maka lawan aku berperang makanya kada ada taubatnya bila katulahan lawan orang wali kada ada ubatnya kada ada ubatnya kada ada tambahnya bila katulahan lawan orang wali kalau katulahan lawan kuitan masih ada lagi jalannya tapi kalau katulahan orang wali kada itu langsung lawan Tuhan baru musuh Pak. Dan jadi hati-hati jangan gampang meremehkan orang-orang yang diberi Tuhan kemuliaan. Bila jarur. Wah ini kan macam-macam ada yang kehandakan hibat dari dibiralakan ya. Tapi ada lawas kampihan, sunyi pula, pancaramah kalau ini kehandakan diundang orang berbuat di HP sini dipiralakan. Seorang membawa apa ngarannya? Membawa kamera seorang untuk mempiralakan supaya payu diundang orang rame kayaknya orang mau undang bapak sudah 2-3 tahun bapak diundang orang hampir orang undang bertawar pulang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Pertama-tama marilah kita bersama-sama mengucapkan alhamdulillah wa syukrillah, rasa syukur kita kehadratnya Allah Subhanahu wa taala. Karena mana kita ini selalu berada di dalam nikmat-nikmatnya. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebagai tanda kita cinta kepada beliau dan mengharap syafaat dari beliau di dunia, mulai dalam dunia sampai ke negeri akhirat. Hadirin hadirat sekalian yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, para habaib yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, para alim ulama, guru-guru agama, hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan kita sabarataan dapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala, selalu dapat rahmatnya, dapat ridhonya, dapat keampunannya, dapat petunjuk-petunjuknya, dan selalu ditingkatkannya iman Islam, dan selalu kita ini diterimanya di dalam segala kebaikan dan diistiqamahkannya dalam kebaikan, dan selalu dijauhkan dari segala apa-apa yang dimurkainya. Di dalam kesempatan yang mulia ini kita mengadakan haulan daripada sahibul yang kita haul pada hari ini. Acara kita isi tadi sudah membaca maulid Simtud Durar atau maulid Al-Habsyi. Nah, kemudian lagi tadi diisi acara dengan pembacaan Al-Quran, pembacaan surah Yasin, ada tasmiyah. Kemudian kita sambung lawan acara manakib seseman. Bismillahirrahmanirrahim. As-Syekh Seman beliau adalah ahli syariah wa tariqah wal haqiqah, kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah SAW padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Mudah-mudahan kita dengan berkat Syekh Seman kita dipermudah oleh Allah, disampaikan oleh Allah ke Makkah Madinah untuk dapat berziarah ke kubur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena mana ujar Nabi, man zarani bil Madinah kuntu syafi'an wa syahidan yaumal qiyamah. Man zarani bil Madinah kuntu syafi'an wa syahidan yaumal qiyamah. Barang siapa menziarahi aku di Madinah, maka ujar Nabi, orang yang datang ziarah ke Madinah ke kubur Nabi itu karena akan menyaksikan aku dan akan mendapatkan syafaatku di hari kiamat. Oleh karena itu makanya kita berdoa meminta kepada Allah, mudah-mudahan kita sabarataan dipermudah oleh Allah dan disampaikan Allah ziarah ke kubur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkat Syekh Seman Al-Madani dan berkat seluruh wali-waliullah, termasuk berkat sahibul haul yang kita haul pada hari ini. Dan adalah Syekh Seman itu ketika akhlak beliau, tabiat beliau mencintai orang yang menuntut ilmu dan mencintai orang yang menuntut ilmu agama dan orang alim dan orang-orang saleh, dan kepada segala fakir dan miskin, dan suka berkhidmah kepada orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan adalah Syekh Seman itu pada masa kecilnya hingga sampai hak mursyidnya sangat memuliakan ibu bapanya dan mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit jua. Dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang yang sedang sakit.
Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia membaca wiritan-wiritan atau ratib sahur. Kemudian daripada lalu itu pula ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak, lalu ia membaca ratib atau wiritan-wiritan subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah sembahyang sunatul isyraq 2 rakaat. Dan apabila sampai seperempat hari, maka ia bangkitlah sembahyang sunatul duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat. Yang terafdal itu adalah 8 rakaat. Dan kemudian pula Syekh Salman itu membanyakkan puasa sunat dan membanyakkan riyadhah. Jadi termasuk puasa sunat. Hari ini hari apa? Hari Rabu. Jadi kalau kawa puasa, besok bagus puasa. Karena itu karena hari Kamis, yaitu puasa sunat Kamis, kemudian bertepatan pada tanggal 8 Muharram ya Allah, maka ngarannya Tasu'a. Ya Allah. Kemudian gena hari apa? Hari Jumat itu hari Asyura. Sunat juga puasa, yaitu daripada hari Asyura itu. Nah, jadi bagus kalau hendak puasa hari Asyura, karena hari Jumat nang lebih bagus digandeng, karena ada sebagian ulama mengatakan apabila puasa di hari Jumat, puasa di hari Sabtu, puasa di hari Ahad, makruh puasa itu menyeorangan. Harus digandeng, harus 2. Misalnya hari Jumat puasa, berarti Kamis atau Sabtunya puasa, atau Sabtu puasa, Jumat dan Ahadnya atau puasa. Ahad puasa jangan menyeorangan, harus digandeng lawan Senin. Sebagian ulama mengatakan bahwa apabila puasa di hari yang 3 itu menyeorangan, maka makruh hukumnya. Tapi ada juga yang mengatakan, ulama mengatakan apabila hari yang 3 itu bertepatan dengan sesuatu hari yang memang disunahkan puasa, kada masalah karena niatnya puasa nang disunahkan itu. Misalnya puasa hari apa tah ngarannya tadi? Asyura. Kada berniat puasa Jumat, berniat puasa Asyura. Berniat puasa Asyura. Jadi mau kawa 2 terus 2 hari. Kamis lawan. Jadi Kamis itu 2 niatnya, Jumat 2 juga. Sahaja aku puasa sunat Kamis dan sunat hari Tasu'a karena Allah Ta'ala. Sahaja aku nang itu 2 juga niatnya hari Jumat. Sahaja aku puasa sunat hari Jumat dan puasa sunat Asyura, sunat karena Allah Ta'ala. Karena Jumat itu sunat juga puasa apabila digandeng lawan Kamis. Apa hikmah daripada pemuasa? Di antara orang yang ketujuh banyak puasa, yaitu diringankan Allah hatinya untuk beribadah. Diringankan Allah hatinya untuk beribadah. Karena apabila badan kita berat dengan makanan, maka hati kita, apabila awak kita, perut kita penuh dengan makanan, apabila perut kita kenyang terus, maka roh kita adalah lapar lalu lamah untuk menggawi kebaikan. Tapi apabila perut kita banyak lapar, apalagi puasa, maka roh kita sehat, sigar untuk beribadah. Kemudian di antara hikmah atau keuntungan rahasia puasa, itu pertama tadi dipermudah oleh Allah ibadah-ibadah, diringankan, dinyamanakan beribadah. Kemudian pula orang yang pemuasa itu pula apabila mati dinyamanakan rohnya itu keluar. Di antara hikmah dan rahasia keuntungan puasa yaitu dinyamanakan rohnya itu keluar. Kan kita ini mati jagarnya. Orang mati itu, kalau siapapun yang mati, apabila roh itu memang sewajarnya dicabut, luar biasa sakitnya. Roh itu seaslinya dicabut sakit benar. Jangan roh
kita kasusuban aja telah, kasusuban lah, lalu dicabut kasusubannya kan sakit lah, apalagi roh itu dari ujung betis sampai ke bumbunan sampai ke kepala, itu roh dicabut bagasut, nang terkait di mana-mana, terkait di jariji roh itu, terkait di jariji betis, terkait di jariji tangan, kan bercabang-cabang roh tuh, ditarik dihanggus. Nah, nang kawat unjun nang sedikit saja baitnya itu kan sakit berat kan bila dicabut, apalagi bait roh itu terkait di jariji-jariji nang ada di awak kita. Makanya kalau seaslinya itu sakitnya luar biasa, tapi ada jalan untuk dipermudah, diringankan oleh Allah rasa sakit itu, diantaranya banyak puasa sunat. Puasa sunat termasuk enak isuk, puasa sunat Kamis dan puasa sunat hari Tasu'a. Kemudian hari 10 Asyura yaitu puasa sunat Jumat dan puasa sunat hari Asyura. Kemudian di antara kelebihan puasa itu pertama tadi dipermudah oleh Allah kebaikan. Kemudian pulang diberi pemikiran-pemikiran yang bagus-bagus. Orang nang puasa itu diberi pemikiran yang baik-baik. Coba kita puasa tak? Bulan puasa tak? Tabukan yang baik-baik, kada tapi tabukan yang baik yang jahat. Bulan puasa tabukan baca Quran, pikiran. Nah, hikmah daripada orang nang puasa itu diberi petunjuk-petunjuk nang baik-baik. Jadi pertama dapat pahala, kedua diringankan nang bagus-bagus menggawinya, ketiga diberi pemikiran-pemikiran, bahkan ilmu-ilmu laduni pun diberi bagi orang nang ketujuh puasa sunat. Nah akhirnya orang nang puasa sunat itu keuntungannya dinyamanakan rohnya itu keluar. Jadi puasa itu luar biasa bagusnya. Nah, Sesaman itu beliau luar biasa rajinnya puasa sunat. Nah, cuma apabila nang kawa, apabila misalnya nang kada kawa, orang nang kada kawa puasa, misalnya ada penyakit, ada itu, ya kada. Nang kawa puasa, jangan kada. Jadi nang kawa puasa, jangan kada puasa, digawi puasa, cuma jangan mahina dan jangan mewarahakan orang nang kada puasa. Kaina menggawi nang sunat, tak gawi nang haram. Puasanya sunat, mewarahakan orang haram. Takur aja kayak orang pedagang itu. Nang digawi nang sunat, tapi merimehkan orang, merendahkan orang, mahina orang haram. Takabur haram. Merasa hebat daripada orang haram. Jadi kalau kita kawa puasa, melihat orang nang kada puasa, oh aku puasa karena aku banyak dosa, banyak kesalahan dan perlu banyak kebaikan. Inya nang kada puasa tuh banyak pada aku bisi kebaikan, kan apa ya kada puasa. Inya nang kada puasa tuh karena uzur, jadi kada apa kada puasa. Inya nang kada puasa tuh dosa tapi ada juga, kada apa ya kada puasa. Kalau aku kada kawa kada puasa, kan jadi kada merasa hebat dari orang dan kada meremehkan ke orang. Jangan sampai gawian nang sunat menyebabkan karena kada ada ilmu lalu berakibat kepada nang haram. Jangan. Di antaranya ya tadi. Jadi nang mana kau puasa, alhamdulillah. Nang mana kada puasa, iya. Nah, nang kada puasa pulang jangan merasa hebat. Ini mana kada puasa, mana merasa hebat pulang. Nang kada puasa cari ibadah nang lain. Bersedekah tak? Aturannya puasa nang bagus hari ini. Cuma aku ngaran penyakit parot, atau aku dasar pangulir juga ada panahanan parot. Nah ini kegantiannya bersedekah. Mudahan nah ini beri Tuhan nang kayak orang puasa juga. Aku ini luar rugi padahal kada puasa, tak tinggal benar kebaikan nang orang nang puasa. Orang rame nang kakanakan puasa, nang Tuhan banyak puasa, aku kada puasa, maka aku perlu juga dengan puasa itu. Karena aku mati juga jagarnya, aku hendak nyaman juga jagarnya dicabut roh, aku hendak dapat juga kebaikan, tapi aku kada kau menggawi.
jahatnya aku. Makanya aku ini hari ini ku gawi barang aja apa nang kawa, mudahan menjadi penyeimbang orang nang puasa, karena aku ini rasa rugi bener rasanya. Jadi nang kada puasa bagus, nang puasa bagus. Nah, jadi sesaman itu pertama tadi orangnya ahli ibadat. Mulai jam 2 malam beribadat aja bangun. Ibadat aja sampai kayaknya waktu duha jam kakak ini nah. Hanya mulai jam 2 malam tadi misalnya beribadat bukan sehari dua, seumuran. Nah, itu bagian. Salawasan sampai kayaknya jam 2 jam 3. Apa? Mulai jam 2 jam 3 bangun sampai jam 9 10 siang. Ibadah aja tuh ya. Kemudian di samping ibadat, apa ibadah sih? Yaitu sembahyang sunat, membaca wiritan-wiritan, membaca amalan-amalan, berdoa, macam-macam, pokoknya ibadah lah. Ini mulai lagi belum balik lagi. Ada yang sudah Tuhan, ada mulai belum balik sampai hidup sidin, sampai akhir hayat sidin. Nah, kemudian lagi ibadah sunat puasa, kemudian lagi dengan kuitan bakti, kemudian lagi tadi paham dengan masalah muraqabah, musyahadah, paham bujur ta'amalakan. Jadi artinya sesaman itu mulai lagi balik, mulai belum balik ibadah sidin zahir batin. Nah, itu orang nang hebat. Orang nang hebat itu adalah orang nang hidupnya selalu dalam taat, selalu dalam ibadat, ibadah zahir dan ibadah batin. Jadi kalau hendak jadi orang nang hebat, cangkali beribadat, cangkali menuntut ilmu, cangkali beribadat, itu jadi orang nang hebat. Jangan kita hendak mencari kehebatan, misalnya dengan cara nang lain, usaha cangkal. Apakah nang digawe misalnya balampahkah kehendakan hebat? Ya. Orang nang hebat itu, orang nang mulia itu adalah nang banyak takwanya, nang banyak ibadahnya, ibadah zahirnya, ibadah batinnya, husnudzannya, kemudian cinta-cintanya kepada orang-orang nang baik. Isi hati mereka itu dengan nang baik dan kelakuan mereka itu dengan nang baik. Berhasillah mereka itu menjadi orang nang baik. Kemudian sesaman itu menjauhkan daripada kelezatan dunia hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecilnya, yakni sebelum baliknya pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makan makanan, karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil, lalu dikabarkan oleh orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut. Maka dijawab oleh gurunya, janganlah engkau takut akan anakmu itu, tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah dan tiada khilaf lagi antara segala ulama. Jadi sesaman itu mulai lagi halus, karamahnya timbul sudah. Sidin disuruh oleh kuitan sidin makan, disuruh masuk ke dalam tempat makanan, makan sidin, bayi diparisa oleh kuitan sidin, kaya kada dimakan, kada tagagarak makanan, padahal makan. Lalu takutan kuitan ini apa jadi kayak ini anak jadi kayak ini aneh kayak ini, ajin tak salah, ajin kada baik, kebingungan nak kuitan. Lalu bertakun kepada orang-orang nang baik, di antaranya guru sesaman seorang nang malajari Al-Quran. Hanya malajari Quran itu kita nih umpati oleh orang bahari, bamula bisa bepandir, bamula bisa bak berucap, bamula berakal, nang dilajari itu bagus berdahulu Quran. Jangan talancar bernyanyi daripada baca Quran. Karena apabila manusia pertama langsung dibukakan dengan Al-Quran pemikirannya, maka nang lain pun tak buka juga.
adibu auladakum ala salasi khisalin, ya Nabi. Lajari, didik olehmu akan anak-anak kamu itu dengan 3 macam. Hubbi nabiyikum, mencintai nabi kamu, lajari mencintai nabi. Kisahkan kehebatan nabi, kisahkan kemuliaan nabi, kisahkan akhlak-akhlak nabi, kisahkan cara hidup nabi, supaya dan lajari anak itu supaya mengikuti nabi. Adalah kita di rumah itu nak tangan kanan, nak makan, nak kainan menuruti Rasulullah, itu paling bagus sudah cara. Mestinya kayak itu. Pembuka dari kebaikan 3 ini. Hubbi nabiyikum, mencintai nabi kamu. Wa hubbi ahli bait, dan mencintai keluarga nabi. Kemudian yang ketiga, lajari membaca Al-Quran, memahami Al-Quran. Rasulullah menyuruh kepada kita untuk membaiki anak kita dengan 3 ikhtiar, dengan 3 syariat, yaitu pertama, mendidik dan mengajari, mencintai dan mengikuti Rasulullah Nabi. Dan kedua, mencintai keluarga Nabi. Dan ketiga, mendidik supaya paham, mengerti, bisa Pak Mabak dengan Al-Quran, membacanya, mengartiinya, memahamnya, memakainya. 3 itu adalah. Nah, jadi sesaman sudah kebingungan, Uitan melihat aneh anak. Nah, ini orang dahulu kayak itu. Jadi apabila melihat anak aneh itu, nah ditakunakan nih ke orang-orang yang baik-baik. Apa anakku nih pina aneh nih? Kadang nang dahulu dicap bakaramat. Anakku kira-kira anakku tuh jadi bakaramat kira-kira. Napa jurang jadi bakaramat? Guring malandau aja. Atau sembahyang kayak majizub hajar. Jangan kayak itu. Orang ditakuni dulu ke orang-orang yang memang baik, orang-orang soleh, orang-orang alim, orang-orang paham agama. Ini anakku ini aneh badannya. Apabila nyapina ada kadang-kadang ini kulir keluar rumah, ada wayahnya. Ada hakun betamunan orang, ada wayahnya. Ada wayahnya nang keluar aja, ada juga. Takuni dulu apa? Jangan-jangan ini diganggu jin. Jangan-jangan ini misalnya katipu lawan bisikan setan. Jangan berdahulu di wali jar anak kone. Saku wali pampara saku aja jar. Seorang apa? Karena la ya'riful wali ilal wali. Kada bisa mengenal wali kecuali wali. Mun kita memadakan anak kita wali, berarti kita mengaku wali. Kadang dulu takuni dulu. Anehnya anakku ini apa ini jadi kayak ini, ada wayahnya nak ada guring sama lama, ada wayahnya nak ada makan, ada juga, ada wayahnya nak ada kon keluar rumah, ada juga, ada wayahnya nang bakal kawanan, ada juga. Takunakan lawan orang-orang nang paham di hal, orang-orang nang berpengetahuan, orang paham dengan keadaan manusia. Ya orang takunakan kayak apa anak kalau orang-orang alim tapi takkan banyak apa kah supaya baik kalau diganggu jin benar aja nya. Waspada itu penting, dah waspada. Jangan kena seorang dikira wali, dikira bagus, sekalinya kada bagus tertipu jadinya. Nah kalau lawan orang kada apa-apa. Kita lawan orang tuh prasangka baik tuh bagus, tapi bagi diri kita jangan terlalu prasangka bagus. Kalau kita terhadap diri kita prasangka bagus, kita kan mau bagus. Orang dengan diri kita tuh harus berprasangka kada bagus. Jadi kita berusaha hendak bagus terus dan kada menghina ke orang. Kayak itu juga dengan lingkungan kita, anak kita, bini kita harus bujur-bujur diperhatikan kebaikannya. Kalau ada keanehan, jangan langsung dicap bagus, periksa dulu. Minta petunjuk dulu orang-orang nang baik. Apa ini jadi kayak ini? Orang lain nang ada urusan kewajiban kita, terus nuban aja.
bingung juga anakku jo ini kadang sekolah lagi nyata kada bagus nih itu kadang sekolah lagi maka makan aku itu nanti wali ada paham jo ini dia anakku tuh kadang mau sekolah lagi nya sembahyang kada hakon lagi kada baik ngarannya takutnya kenapa bini hakon lah oh handak nah berarti kada wali ngarannya kada jo kada wali suruh sekolah kada hakon ditawari babini makan hakon. Dan lagi sesaman itu pula dan ditegah daripada beliau apabila melihat orang tuanya makan pakai indah-indah makan pakan ditegah oleh kaum syar'i maka dikatanya kepada orang tuanya wahai orang tuaku tidaklah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini demikian hal awal anaknya masyarakat sebelum baliknya sahdan adalah sesaman itu selalu di dalam zikrullah siang dan malam dan suka uzlah artinya menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Nah itu kesenangannya para orang-orang soleh mereka itu menjauhi daripada berkumpul dengan manusia nang kada jadi ibadat lah kada berkumpul lawan orang nang kada jadi ibadat menang jadi ibadat coba kumpul nang bagus sembahyang ke masjid itu bagus sembahyang ke langgar berjamaah hadir di pengajian hadir acara-acara haulan kayak ini kan berkumpul orang banyak kalah di dalam kebaikan ada masalah nang dilarang nang nang kita itu jangan berkumpul lawan manusia nang kadada keuntungannya nang jadi ibadat itu nang jangan itu nang mengganggu kita hubungan lawan Tuhan tapi kalau berkumpul lawan orang di dalam kebaikan di dalam nang ada nilainya ibadat itu bagus dan lagi menjauhi daripada bercampur dalam manusia akhlak dan mazimkan ziarah kubur yakni tempat pakuburan segala isi Nabi kita Muhammad SAW di dalam negeri Bandar Rasul serta hampir dengan masjidnya padahal tiap-tiap hari lalu berzikir membaca Quran di tempat itu dan adalah radhiyallahu anhu pada ketika bidayahnya yakni pada mula menjaniakan jalan tarikat dan hakikat ia makan pakaian indah-indah kemudian datanglah Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani membawa baju jubah putih padahal Tuan Syekh Muhammad SAW di dalam khalwatnya maka dipakaikanlah oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani akan baju jubah itu kepada Tuan Syekh Muhammad Saman Al-Madani maka cukuplah Tuan Syekh Muhammad Saman dengan baju jubah putih itu hingga sekarang dan kelakuan Tuan Syekh Muhammad Saman daripada pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmu dan amalnya hingga datang kepadanya daripada perintah Hadrat Rasul untuk menzahirkan akan ilmunya dan amalnya di dalam negeri Hadrat Rasul seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Jadi sesaman ini sudah alim lah, alim sudah pak ibadat sudah wali sudah, tapi Nabi belum menyuruh lagi untuk keluar menyebarkan ilmu, menyebarkan ijazah, menyebarkan apa amalan tarikat kada keluar sini. Jika ada perintah dari Hadratul Rasul, Nabi menyuruh, ayo keluarkan sudah ilmu, ayo sebarkan sudah tarikat amalan, ijazahkan sudah, lalu keluar. Nah, orang tahu bahwa sidin mau menerima tamu, mau mengajar, mau mengijazahkan, lalu datangan nang di mana-mana. Hanya kalau dari Allah Ta'ala keluarnya itu kayak apa aja, orang mau ada, orang mau was-wasik, kada mampan. Nang bujur-bujur itu asli dari Allah Ta'ala, kada nang apa yang ngarannya, kada nang sebab anu aja tak, kada nang sebab di propaganda akan tak. Kalau memang asli kemuliaan itu dari Allah, itu pasti ada rajin nang mengganggu. Untuk apa gangguan itu? Untuk membuktikan keaslian daripada kehebatan orang itu. Kayak kita hendak berjual emas tuh rajin nolak, itu kok emas tak mesti rajin diuji orang. Kalau dolak diasah kaparnya ke batu apa tuh, ke batu kalau diandaki banyu apa tuh rasa apa rajin itu agar apa diuji itu, menguji itu supaya untuk menyatakan menampakkan keaslian. Makanya kadang-kadang orang-orang nang kadang-kadang setiap orang nang memang diangkat Allah
kemuliaannya. Setiap orang yang memang dimuliakan Allah, diistimewakan Allah, dihibatakan Allah, itu ada kena diulah Tuhan untuk menguji keasliannya itu, supaya menampakkan Allah kepada yang lain bahwa ini asli dari Allah. Buktinya diganggu kada luntur, diganggu kada goyang. Coba lihat orang-orang saleh tak. Apabila orang saleh itu yang memang asli dari Allah Ta'ala kemuliaannya, timbul ada tak nang pina memusuhi lah, nang mahasud lah, nang menyambat macam-macam, nang memitnah. Agar apa itu ditimbulkan? Supaya menampakkan kepada orang yang lain bahwa ini asli. Buktinya kayak apa aja diwaswasi, kayak apa aja dihina, kayak apa aja difitnah, kayak apa aja diganggu, tetap kemuliaan kada luntur. Inilah kemuliaan yang dari Allah pada hakikatnya. Mun kada lawas itu berarti kada asli. Orang makin balawas, makin ada nama mitnah, makin ada nama halang-halangi, makin ada nama mengganggu, makin ada nama waswasi, makin ada nama apa, mencaci maki, makin berhebat. Itulah tanda asli. Makin tak asah, jangan orang makin banyak ayah amas kah? Menang misalnya bayi di asah orang, sakalnya putih, itu siapa ngarannya? Itu coba bayang kemina ada diganggu orang sekalinya dasar grup juga. Nah berarti itu apa? Sebab propaganda benar aja. Ada asli nang bujur hakikat kemuliaannya dari Allah. Ini daripada apalagi zaman HP nenek, zaman HP. Nah di apa ngarannya? Di kehandakan apa namanya, kehandakan mulia tak? Lalu nah di apa diseberakan di HP. Nah dipiralakan, tapi yang kayaknya kada lawas hilang kisahnya itu. Itulah banda kada asli. Tapi kalau orang banda kada asli, kada perlu berpiral-piralan. Sadang betabunnya tuh tetap dihargai orang, sadang mahindarnya tuh tetap dimuliakan orang, sadang dipitnah nang lain tak tetap lagi disasar orang. Kenapa? Ini asli. Nah itu kalau anda tahu kemuliaan orang tunang dari Allah Ta'ala, cangkai guru sakumpul kan, sampai wayah ini nang sidin tak sudah pada zahirnya wafat. Sidin tuh pada zahirnya wafat sudah 18 tahun, maka ada aja lagi namanya nyambati macam-macam, memitnah macam-macam, mencaci macam-macam, tapi adalah mengganggu kemuliaan sidin. Oh malah makin berhebat, malah makin bermulia, dikunci orang kuburan tak, apalagi orang banyak nang datang. Kada diadakan haulan tetap makin banyak. Di mana-mana pulang dihauli. Tanda asli. Tanda asli ngarannya. Padahal ada aja nama caci, ada madakan itu ini macam-macam. Tapi ngarannya orang nang asli dapat kemuliaan dari Allah, tetap makin berhebat. Nah itu. Wah ini kan macam-macam, ada nang kehandakan hibat tadi dipiralakan ya, tapi ada lawas kampihan, sunyi pula, pancaramah. Kalau ini kehandakan diundang orang, berbuat di HP sini, dipiralakan. Seorang membawa apa ngarannya, membawa kamera seorang untuk mempiralakan supaya payu diundang orang, rame kayaknya orang mau undang. Bapak sudah 2-3 tahun, bayi diundang orang, hampir orang undang bertawar pulang. Kayak apa aja kita berceramah di sini. Kayaknya kada usah mikirkan macam-macam panitianya. Kada usah memberi aku duitnya akan berceramah, bertawar. Kayaknya kita belilang macam-macam. Duitnya akan paling orang belilang niatnya agan apa? Agan masjid, maka diberikan ke penceramah itu. Kita tahu nih orang jadi hendak jadi hakun tak, nukar wadai nukar apa belilang jadi hakun larang karena terpandang beramal, karena terpandang masjidnya, karena terpandang pesantrennya, karena terpandang langgarnya. Sekalinya akan penceramah itu kan masjid. Haram itu. Jangan. Orang bilang hendak bertablik itu cariakan duit dahulu.
cariakan duit berdahulu bakumpulan kita bertablik, nah memberi gurunya seini itu. Jadi duit itu bujur kada duit wakaf. Ada ini duit, ayo siapa hendak bawa wakaf? Apa ngarannya? Apa ngarannya? Wadai misalnya, nah aturan 100.000 aja tak? Dililang, may payo 500.000. Karena ini propagandanya bagus. Ayo kita salajur beramal, salajur ini. Sekalinya agar mengamalkan nangguhan ini tadi. Hati-hati, jangan. Kasihan kena nang menggawi haram, nang tamakan haram, nang manukari tertipu. Hati-hati. Kalau kita hendak mencari dana, itu kan ada masalah, bagus saja untuk langgar masih pesantren. Tapi duitnya berdahulu dicariakan. Ini akan memberi ini, orang nang memberi akan beramal tadi, fokusakan akan nang di apa tadi langgar kan mesti apa kan? Itu jangan dipotong-potong lagi. Karena orang niatnya itu kalau dan nang disampaikan dan itu. Nah jadilah, nah itu orang nang asli kayak itu kemuliaan. Kita berhawal pada hari ini, nah awal siapa ini? Ini kuburan lawas ya Allah bermone. Ada hanya dapatan atau ada ada ini orang sini kan mulai bahari kalau dikaramatakan. Nah, jadi bagus sih coba haul-haul kayak ini. Karena ini kan kubur mulai bahari juga ada. Kadang kita baulah bahasa atau ada. Ini banyak ya kehandakan kampung tuh didatangi orang, diziarahi orang, didatangi orang, baulah kuburan. Lalu bamudal mahauli supaya apa ngarannya supaya diziarahi orang, nyaman berdagang macam-macam di situ. Ada juga nang itu. Kalau ini kan memang mulai bahari sudah ada kuburan. Mulai bahari dikaramatakan. Jadi kita apa ya? Membarang walaupun kita kan tahu kisahnya. Siapa sih dia yang kita tahu? Siapa? Yang penting orang itu diberi Tuhan kemuliaan. Di antara kemuliaan yang diberi Allah tandanya orang tuh cinta. Orang tuh banyak cinta. Allah menjadikan seseorang tuh nang dicintainya, diandaki Tuhan hati orang itu nang lain itu cinta kepada orang itu. Diandaki Tuhan kemuliaan dengan makbul apa nang diberi haji mintanya dengan sebab itu. Orang benajar kadang-kadang itu tanda orang hebat. Di bawah kan seorang ada batang suruh benajar kalau seorang. Ikam kalah aku aja benajar aja. Nah, seorang kada kelebihan kira-kira benajar mengatam habis makan tikus bawa orang. Nah itu tanda orang mulia. Tanda orang yang mulia pertama dicintai oleh orang-orang beriman, oleh orang-orang soleh, oleh orang-orang yang dicintai Allah. Dan di antara orang yang dicintai Allah diberikan Allah kemuliaan, makbul dikabulkan Allah orang apabila ada niat, ada hajat nang bertawassul kepada orang itu. Bukan meminta ke dato, mintanya lawan Tuhan, cuma berkah si dato itu tadi. Dan kita ditambah Tuhan kebaikan barakat yang dihauli. Kuburan mulai bahari kan sama ya, di mana-mana kuburan. Wadah kita ini datu-datu itu kan di mana-mana datu itu jaka ibarat wahin itu ya Tuhan guru. Ya kan bahari itu datuk mun di Malaysia bila datuk itu orang sugih. Kalau di Malaysia lah ya. Kalau di Malaysia bila datuk itu sugih. Jadi kada bingung liwar anu orangnya tapi datuk orangnya. Itu panggilan kehormatan, panggilan kemuliaan. Bila di Malaysia, bila di Kiau datuk tuh sugih tuh orangnya. Ada kita ini datuk tuh oh ini kan atau distuha. Nah kalau zaman bahari dato itu orang tanda panggilan orang hebat, tanda orang yang dimuliakan orang tuan guru jadi kata. Makanya adalah orang menyebut tuan guru Datuk Kalampayan kan kada kalah. Mesti Datuk Kalampayan. Adalah kabarnya tuan guru Kalampayan adalah ada. Tuan guru Datuk Sanggul, tuan guru Sanggul kada kalah. Mesti Datuk Sanggul, Datuk Kalampayan ya. Datu Muneng ya, Datu apa namanya Datu Kabul. Datu itu adalah satu nama daripada sebutan nama
kemuliaan bagi orang itu. Wah ini kan orang menyebut abah guru, jangan ya lah, biar anom. Ada mikiran kayak orang belum mintuha tak? Kalau misal mintuha anom utuh menyambat kan gitu. Kata kayak abah mintuha juga. Nah, jadi dato itu adalah satu nadato kemuliaan. Nah, nang panjang kayak ini nang panjang kayak ini nih. Itu ada dua mema atau urangnya panjang bisa, atau panjang ini tanda kemuliaan dan kehebatan. Maksudnya panjang ini kan tinggi itu apa, bisa aja ada tinggi awak, tinggi keilmuannya, tinggi derajatnya, tinggi kealimannya, tinggi kewibawaannya, tinggi keistimewaannya, lalu digambarkan itu dengan kubur yang panjang. Jadi bisa aja ada panjang benar awaknya, bisa aja juga, bisa aja panjang juga, bisa juga. Cuma menang misalnya tinggal 1000 tahun aja, orang tak kenal lagi manusia. Buktinya Nabi 1000 berapa? Nabi 1400 tahun kalau meninggal hijrahnya. Berarti berapa? Sayyidina Utsman aja dah. Sayyidina Utsman yang kita lihat langsung, Nabi kan kita kada melihat kubur. Nabi itu karena dikurung kubur sidin. Sayyidina Utsman aja dibagi dah kubur sidin, kurang lebih kita lihat. Kurang lebih awak kita meja itu 1000 lebih. Nah, kalau kubur nang panjang itu di zaman Nabi Allah Hud ada. Di zaman Nabi Allah Saleh itu dasar memang ganal, dasar memang panjang. Zaman Nabi Adam, cuma Nabi Adam itu kada bisi ranggaman. Kalau pakai ranggaman yang para habibnya, ranggaman Nabi Adam jangan tanggung ganal. Atau apalagi ranjong apa itu? Ya kan wah ini pak pilihnya ganal diisi batakan kan Nabi Adam ini gara-gara nang di Jeddah tuh bang. Ada sapida nang gorang tuh, sapida Nabi Adam ya. Akuan Nabi Adam hal nyoba sapida ke mana? Lalu bila ada nanggana disebadakan di Nabi Adam. Apa ada nang di kandangan tupat Nabi Adam disambar. Ada yang kayak itu bangun. Nah itu bisa juga. Nang panjang itu bisa karena awak sidin panjang, berarti laos bana hidup, laos bana sudah masanya. Ada bisa juga panjang itu karena panjang itu gambaran daripada orang ini lagi hidup, kemuliaannya, keistimewaannya tinggi benar. Makanya digambarkan di kuburan nang panjang itu. Itu bisa juga. Nabi Ibrahim aja dah. Bisa ke Makkah lah, mau bisa ke Makkah aja lah. Nabi Ibrahim mau bisa ke Makkah aja, tapak kaki sidin, dana, cuma menggana barang kada juga. Nabi Ibrahim tinggi, dana, padahal berapa masanya sebelum lahir Rasulullah, sebelum ada Nabi. Jadi banyak daripada kita ini nang panjang-panjang kubur dikumpai sampai di mana tuh hanya di Pampayan juga. Bulan puasa kita berulang panjang juga. Ya juga itu juga mungkin orangnya panjang, ada raya panjangnya kalau mungkin orangnya dasar panjang, atau itu adalah satu lambang daripada lambang kemuliaan, kehebatan, keistimewaan orang itu nang tinggi, lalu digambarkan di kuburannya itu nang panjang. Bisa juga. Ya yang penting orang mulia lah kayak itu nah. Kita kadang mikirkan awak sini nang kayak apa ya. Dia nang kayak sumangka awak tapi hebat kan bapak ya. Hebatnya juga nya biar nang luar langkar luar tagesnya nang kada jadi apa-apa juga kayak mudah-mudahan kita dengan berkat nang di haul ini nah yakin aja bang ini sini di bakal amat kita buktinya nah ada nombak ulanya kira-kira nang datang ini nah ada kan haulnya kira-kira guru ini berbiaya kalah masing-masing lah orang berniat membatalkan. Nah, artinya tuh Tuhan juga kalau menggerakkan hati orang tuh, menggerakkan hati orang nama membantu tuh kan berarti Tuhan juga, berarti Tuhan juga nama angkat sidin nih. Jakanya Tuhan kada mengangkat sidin, kada nang tagaritiknya ndak mahaulik. Mana tagaritik, mana akan mengeluarkan duit, mana mengiangi macam, pematang macam-macam lingai berakat dato.
Jangan kada bahol kada tahu bisa nang bilang. Rimbun aja nih. Agar kita pikir akan bahol lawan nang ani bener ya. Kalau barakat ngarannya. Apa kita yang penting tuh sangkaan tuh sangkaan baik lawan siapa kan. Ada juga nang kada percaya, kada apa ya, kada percaya. Nang percaya, nang kada. Cuma kalau tak kalah baiknya di akhirat usia tuh sakalinya ingin besar pencarian jendin mana nang baik lawan aku hadir haulku nang membantu aku ayo sinin aku lawan aku nang kasurgaan nang mahawai tadi anu umpat kada kawam. Akhirnya kan orang soleh itu kalah orang soleh itu jangankan orang wali nang kedua wali aja bisa berbuat apa membalas kebaikan orang apalagi nang orang soleh tuan hak pulang beri syafaat. Jadi nang dicari sini nang orang nang cinta nanti nang wali nang mana ada tuh kalampayan ada tuh sanggul ada tuh apa bursa kumpul kan nang dicari sidin pertama tuh orang nang cinta lawan sidin. Sesudah keluarga sidin dan orang-orang nang cinta nang mengikuti sidin nang mencintai sidin itu nang dapat syafaat sidin. Jadi kada salahnya apabila ada orang saleh orang wali orang nambah karamat kita muliakan kita cintai kada ada ruginya. Mun kita mahina bahaya. Mahina kepada orang yang dimuliakan Allah musuh orang itu. Man adani waliyan faqad adantu bil harbi. Barang siapa yang memusuhi waliku ya Tuhan, maka lawan aku berperang. Makanya kada ada taubatnya bila katulahan dengan orang wali. Kada ada ubatnya. Kada ada ubatnya, kada ada tambahnya bila katulahan dengan orang wali. Kalau katulahan dengan kuitan masih ada lagi jalannya. Tapi kalau katulahan dengan orang wali kada itu langsung lawan Tuhan kalau musuh Pak. Nah, jadi hati-hati jangan gampang meremehkan orang-orang yang diberi Tuhan kemuliaan. Bila jar orang tuh mulia. Aku diundang ke sini nah, bahaul. Baik ada siapa tuh ya? Aku kan tahu juga kok. Aku kan tahu jar orang bakal ramat, jadi aku batai juga. Ada harus tahu siapa, orang mana, alamat apa. Ada baru tahu. Bila jar orang bakal ramat, habis saya umpati cintai. Habis kisahnya kalau orang tamu kubur, kok tahu bah kubur? Aku jangan nong dalam kubur, orang nalos pada bertamun pada pinandong mana? Apa lagi? Orang nang dalam kubur kada tahu pada pinandong. Ini kita kada perlu tahu juga, yang penting orang soleh itu tahu orang kita lebih hebat lagi. Nah kita misalnya kada tahu orang sidin, tapi sidin melihat kita nah. Misalnya atau sidin mengawasi kita, nah jin itu nah, nang datang lawan aku, nang pandeglang jumpa nasi bungkus nah misalnya. Jadi orang soleh itu kan, jadi kita kan apa-apaan. Jadi yang penting kita husnudzon itulah, yang penting husnudzon. Apalagi kita di zaman waya ini, kenapa? Jadi kita itu perlu husnudzon karena kita ini perlu dengan kebaikan-kebaikan kita. Apalagi kuburnya itu nang mulai bahari juta, nang kaya datu muneng, kalah, nang kaya datu sepang datu kabul, itu kada kubur ulahan hanyar, kubur mulai bahari juga sudah bakal amat. Cuma kan karena dihaule, lalu kaya hanyar, padahal mulai bahari juga. Maka ini tadi nah mulai bahari dua orang datang, orang ziarah, orang ada nazar, kabul, ya Allah nah mulai bahari dua. Jadi mun kita kada percaya, berarti sama kada percaya lawan bahari. Usia pada Tuhan seorang memuliakan, seorang menghina. Hina apa udah Tuhan seorang dua jadinya. Jadi kalau barang-barang yang sudah bahari-bahari udah nyata aja sudah itu, ya umpati aja. Ada mbak ukara seorang atau kada usah. Kalinya tabuk kahig rumah kayaknya. Ada binjai mati mulai bahari. Ibadah kena ini kuburan nih jar. Terus jangan. Nah udah nyata ada nomor bahari aja tak. Atau keturunan lah, memang ada keturunan, mun kada ada keturunan jangan mengaku keturunan anak. Mun dasar ada ya ada, mun kada berarti jangan kaku-kaku. Banyak banong datang kalau kita tuh mano ulunnya keturunan si anu ya aku udah tahu keturunan siapa aja kok aku pada ahli nasab kada tahu juga
pada Tuhan kok tapi tahu amnya kok lagi ada orang datang di banyak kan ada anak mengambil kubur karamat di mana tuh semalam kayak apa caranya supaya tak pindah kalau kami jangan tahu aja kalau urusan aku bisa orang datang kan tahu urusan nanasapan ini kita tahu kok siapapun namanya kita tahu nang bakaramat itu orang nang di kuburnya bisa juriatnya kamu kada baik tetap baik kan hebat jangan juriat wali anak Nabi Nuh aja tadi janganlah kada menggiring tetap baik sama jadi mundasar ada tuh di mana mundasar kada ada jangan dikaku-kaku ada juga kehendakan Datuk Kalampayan juret Datuk Kalampayan terdahulu ada juga kehendakan berapa kali luput terus Datuk anu jar dilihat orang ke atasnya nah jurang ini kada ada lain sesambungannya kada pas ini balik ulang mencari kehendakan jadi cucu dia keturunan siden ada kami dulu jadi ditakuni orang kayak Pak bujur nah jurang mun tulisannya ada cuma mun bujur kadenya kada tahu mun tulisannya ada mun bujur kadenya kada tahu mun pas kadenya kada tahu mun tulisannya ada mun bujur kadenya kada tahu cuma kira-kira kada tahu huruf jadi Datuk Kalampayan bicara mun dasar misalnya keturunan sidin kembalinya kepada sidin ya kan mun dasar kada ya kada dah kok dikaparase ada nang tahu huruf kada juga kira-kira kada jadi apabila memang ada juriatnya ada bila kada tuh ada jangan kemana-mana kan mencari jangan yang penting cintanya dan menurutnya kaiku wali kayak apa aku supaya jadi wali kaiku alim kayak apa aku supaya jadi alim kan itu kan bagus kaibun Habib nih sidin juriat Rasulullah nah kayak apa caranya supaya membawai orang itu jalannya yang baik-baik itu misi yang pertama buat Habib itu kenapa misi Rasulullah adalah memautumakan orang membaiki orang makanya Habib Sarip nih kepala ban sirja kepala apa relawan jadi relawan mau bagus ada relawan membantu orang ke situ yang penting ada gerakan dalam kebaikan karena misi Rasulullah diciptakan Allah untuk menguntungkan membaikkan orang tapi praktik ada kumpulan maulid jadi berapa orang mah matang ke situ tahu bersalawat itu dakwah juga ngarannya karena itu misi Rasulullah kayak itu kita kada kawa meniru sepenuhnya satu bahagian barang ada tanda bakti lawan orang tua bari. Tak kawa kita kayak kita hendak jadi itu kita kada kawa kita hendak jadi kai kita oh kada kawa. Wih ini kayak benar jar kainya kada mungkin mesti ada kurangnya sedikit barang ada asal ada itu tanda untuk menguatkan hubungan kita dengan orang-orang nang bahari dan jangan sampai durhaka lawan orang datu ini kita nang baik itu nang menyenangkan orang nang di dalam kubur nang bakaramat itu nang meneruskan kebaikan-kebaikan makanya kadang-kadang pun Habib-Habib nih pabilanya diam di mana kan kebanyakannya ada paling kada benar kada membuka majelis kada membuka pengajian kada membawa orang baik mendukung di dalam kebaikan-kebaikan supaya itu tambah baik supaya tak umpat dua seorang dalam hadir kebaikan mengikuti Nabi bahari kayak bahari-bahari tengah di mata murah lah Habib Zain, Habib Ali, Tuhan nanti hadir motor kada ada bermajelis kada ada apa-apa cuma hadir karena di majelis guru sakumpul hadir di majelis guru samad untuk menambah kuatnya majelis itu supaya tambah ramiknya orang ada hadir dakwahnya di situ karena supaya jangan sampai putus daripada apa misi daripada Rasulullah tadi barang itu jenisnya tuh ada apa-apa ada nang kayak itu tadi yang kayak Habib Sarip tadi nang relawan tapi kan isinya kena bagus relawan ini apa kawinnya bantu orang pengamanan itu ini kan ada pertemuan pembacaan nah ada supaya ada menjalankan cara misi yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi itu juga kita kalau keturunan orang guru kan kita nih abah kita kayak kita datuk kita alim aja wali aja misalnya kita apa harus ada yang dibawa apabila kita kadang meniru dan mengikuti cara hidup sedikit pun berarti bisa termasuk orang yang durhaka dalam datuk ini kita
Jadi orang lain taklah berhak, orang lain tuh bagus membawa orang kebaikan, lebih berhak lagi, lebih wajib lagi orang nang bisi abah kaidah tunainya orang nang bakas membawa itu. Jadi jangan nyaman bakaku-kaku keturunan orang alim, orang wali, mungsa orang kelakuan jauh daripada orang kita. Sama lo menunjukkan kedurhakaan lawan sidin tuh. Nang bagus tuh umay jurang pian nih berhasilnya jurang bagusnya pian ini banyaknya menyebabkan orang baik, banyaknya menyebabkan orang apa, orang mengaji, banyaknya menyebabkan orang beribadah. Alhamdulillah itu kalau udah tuku nambah kubah itu nada tuku, itu kalau udah tuku nambah karamat itu nada tuku. Makanya aku diberi Tuhan kayak itu nang bagus mengaku. Kenapa jadi mengaku bagus? Karena itu ada kebanggaan bagi datunya, ada kebaikan. Itu kalau berkah itu nang bagus. Misalnya kamu tahu aja, aku ini keturunan abahku keturunan Wali Songo misalnya, umaku keturunan Diponegoro, macam-macam keturunan, seorang apa gawian? Jangan membuka-buka keturunan nang bagus apabila kadada cara nang bagus. Seperkaina seakan-akan kita itu menampakkan kedurhakaan kita dengan datun ini kita. Misalnya kita tuan guru seorang maling, maka betapa dada. Majuran kan harapnya bisa baca menunjukkan, aku anak guru anak kalau jadi bagus lah kita. Itu. Jadi masalah kita keturunan syukuri, menyukuri itu ya tadi dengan membawa nama bagus. Ya Habib Presiden, wajar hadir di majelis sini hadir, di majelis sini hadir. Kenapa jadi wajar sini hadir? Perjuangan Datuk Sidin kalau agama perjuangan siapa? Perjuangan Rasulullah. Jadi Habib nih hadir di majelis sini, hadir di haul sini, wajar. Kenapa jadi wajar? Dagangan pada Tuhan, paling biasanya. Masa dagangan pada Tuhan kali didangannya kan? Nah, itu bahasa kasarnya kan. Makanya penting benar. Makanya wajar membuat Habib di sini selalu ada di majelis, selalu berperan mengumpati, dan kita harus kita harus persilahkan, kita harus beri tempat. Kenapa? Ini adalah dagangannya Rasulullah. Ini adalah misinya Rasulullah. Ini adalah perjuangan Rasulullah. Wajar Sidin Baubat di situ. Mau masuk di situ. Ada perhatian dengan perjuangan Rasulullah. Dan bangga kalau kita aja telah berisi pahumaan. Anak cucu kita umpat ke pahumaan maharaguakan gembira kalau kita. Mungkin kita misalnya berisi pahumaan maharagu agar mengungkusi anak cucu juga. Pahuman sakanya anak cucu tadi berjanguk kan apa nang pahuman, apalagi undangan ya kan kayak apa perasaan kita. Rasulullah memperjuangkan agama untuk umat berata, kita nang sebagai umat nang diperjuangkan kita tahu makhluk Rasulullah dengan Allah memperjuangkan orang nang kada bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita husnudzon tadilah penting. Jadi kalau misalnya ada yang meragukan kepanjangan ini, ya ingatkan, mungkin ini panjang ini adalah lambang daripada tingginya ilmu sidin, tingginya kemuliaan sidin, supaya jangan sangka jahat kan. Jangan ada mungkin kalau ada usia panjang lainnya, dikarampok saja kuburnya ini, misalnya lebih fatal itu kalau salahnya mendustakan orang yang memang ibad misalnya. Lebih baik itu mencarikan jalan supaya tetap husnudzon ngarannya. Jadi kita baca manakib, saya samaan pulang kita baca. Kenapa? Jangannya ada manakib sidin, kita baca manakib sidin juga. Ada ini kita kada tahu juga manakib sidin siapa sidin. Mengarang-arang mun kada kalau tak kisangan karamput. Arang-arang. Mendakar berdosa, dapat nama baca berdosa, mendakar kan tertipu. Jadi baik nang nyata, nang hibat, nang bakaramat ini tetap kita muliakan. Dan gawiannya nang bujur-bujur kada diragukan. Baca maulid siapa meragukan maulid? Baca Quran siapa meragukan Quran? Baca manakib sesaman siapa meragukan manakib sesaman? Meragukan manakib sesaman? Kada tenang diragukannya. Jadi isinya kita bujur-bujur, isinya acara hari ini acaranya bujur-bujur, acara nang memang acara positif. Asal jangan karena kupet aja positif gaya. Acara-acara nang memang menguntungkan. Nang digawi-gawi biasa juga acaranya kita nang digawin ini.
tadinya dulu muneam nang pertama bahwa ini mana ada kat nang sumbang tuh bapandir sangkaan nang kada bagus tuh. Bahwa apa pulang tuh tijar siapa pulang dah. Jadi mun misalnya ada orang memandir, ada orang menyambat tibor siapa? Bahwa dato, kami kada paham juga itu, tapi kami acaranya nang bagus saja. Bagus lah bacaannya. Apa acaranya tadi? Baca maulid, baca Quran, baca tahlil, baca apa ngarannya tadi? Yasin, baca mana tuh bisa saman. Siapa mandakan kada bagus? Mun bahaul di badan kada bagus acara itu juga. Bilang sadang. Nah, jadi apabila kita ada sesuatu yang memang ada kontrak apa namanya kontrak apa nah pro kontra artinya ada nang kada sepaham ada nang sadar ambil jalan tengah nang bujur-bujur nang netral lah jangan tapi tetap kada lepas untuk diantara untuk mentakzimkan menghormati orang yang kita hauli juga. Jadi gitu caranya. Jadi kada menjadi perdebatan, kada menjadi apa namanya, kada menjadi sambatan-sambatan yang kada bagus. Jangan umat tertutup udah sambatan yang itu mati sudah tertutup. Nah, jangan misalnya kita sini ada nyanyian misalnya. Nah itu ada anu. Tadi ini siapa mendakan acara apa aja acara bahaul apa tadi? Mau bahaul apa aja? Aul. Isinya apa? Maulid, baca Quran, baca Yasin, tahlil, menangkir. Kada kau dibantahkan lagi kegiatan yang memang udah masyhur digawi nang bagus. Dan lagi sesaman tadi apabila dipanggil sidin. Nah, jadi orang masyhur tadi kayak apa aja ujiannya tapi tetap ada ujian. Makanya kadang-kadang ada orang soleh bila ada ujian gembira. Kenapa? Karena itulah menandakan bahwa itu dari Allah ujur. Karena bila ada dari Allah ujur itu artinya asli nang dari Allah pemberian Allah ujur itu ada dulu sebagai pengujinya tuh ada. Bila ada pengujinya itu bisa istidrak ngarannya. Dan apabila sesaman tadi didatangi raja-raja, nah maka orang-orang yang datang mendengar sidin masuk datangan, lalu mengambil tarikat, mengambil ilmu, kemudian pulang datangan memberi hadiah. Orang-orang saleh, orang-orang wali itu dunia menyerah. Sidin ini wafat, datun ini nanti, ini ada wadah duitnya nah. Jadi di wadah ini kira-kira ada orang bekas mandak, kalau jadi wadah ada nama jabak tuh ada lah. Artinya ada dasar ada orang ziarah itu kan dia ada cuma rantai genari kalau ada nama angkat genari di hutan kalau nggak jangankan ini gurunya dikubah nang di arwah kait ada di roda itu jiringan itu ada yang nama bongkarnya di mana dia tuh alik kita bongkar juga ini tahu lah maling wah ini tapi nyawal maling nah itu mungkin kira-kira tuh kan ini dinya sangka baik juga ini jinya di datu juga datu di pamurah kada bapak ini masih mungkin maka itu jadi mungkin maka itu kira-kira tak itu datu jinya pamurah kada mungkin kada menggunakan itu sih akhirnya nah ini banyak banget wah ini lucu juga lah dasar banyak kayak itu Pak. Lalu pulanglah ada yang ucap manjar wali apa mungkiningan harta bongkar hilang harta bongkar kan ada apa-apa yang menyuntarnya orang wali kamu kan cinta lawan duit kita apabila kehilangan taat kahulu kahilir kita nang ini nang apabila kehilangan kahulu kahilir minta taat-taat supaya mati nang menjuntar menang wali nih bayar duit tuh mana harganya di sisi wali duit ada arti nilainya kehilangan dasar kata-kata juga sih dia kan bapak hilang itu orang wali kan jadi jangan pulang kan ada yang melunggarakan keyakinan tak wali apa sih menang 3 awak kejejak ada kau menarik gilingan dijuntan orang wali salah duit itu ada artinya makanya kira-kira nang maling tuh sangka baik benar juga matinya datun ini gak ada pikirakan orang wali ini gak diterima perhatikan duit sini gak ada 7 dunia di bawahnya dan dapat petunjuk aja maling-maling nah itulah
Tapi itu kada boleh panglah dia. Kadang-kadang orang-orang nang jahat, orang-orang nang jahat lawan orang-orang nang baik itu bisa jadi baik. Bisa. Sayyidina Hamzah itu kan dibunuh oleh Wasik, dibunuh dibalas dada. Hatinya Sayyidina Hamzah itu dimakan. Kalau ada salah lah. Ujian Nabi karena ada baiknya, karena ada termasuk darah orang yang baik. Wahsinya masuk Islam, Hindunya masuk Islam. Karena orang wali itu, orang saleh itu dijahati, kada mau membalas dengan kejahatan. Orang wali itu bila dijahati didoakan sidin baik. Maka itu kan belajar kita menjihati orang, jangan. Orang wali itu pemaaf sebutnya, dan kedua sidin kada mau membalas lawan yang kada baik, mesti balasan dengan yang baik. Itu jangan digawe. Cuma artinya menang itu tuh mudahannya dapat hidayah kayaknya. Wah, entah lalu benar kiringan di kubur dihabisakannya. Tapi mungkin sangat baik itu tadi, mungkin tidak bisa ya. Dan lagi sekaramat sesaman itu barang siapa memanggil sidin ya saman 3 kali, maka beliau hadir dengan yakin kita memanggilnya. Dengan bujur-bujur kita yakin. Pertama hati kita itu apabila pertama kalau kita hendak dapat kebaikan, yakin akan orang itu baik, orang itu soleh, orang itu wali, orang itu hebat. Itu pertama dulu. Kita ziarah ke orang-orang soleh itu pertama dari berangkat dari rumah kita tak. Aku hendak ziarah ke Datuk Kalampayan, aku hendak ziarah ke Datuk Sanggul, aku hendak ziarah ke Datuk Kabul. Aku yakin sidin itu berdatang wali. Itu pertama dulu yakin. Karena aku yakin dengan sidin itu wali, maka aku datang ke sidin, mudahan aku dekat lawan Tuhan juga. Mudahan aku dicintai Tuhan juga, karena memuliakan orang yang dicintai Allah. Itu tanamkan itu dulu pertama. Apabila kita kada yakin, keragu-ragu dengan orang soleh, orang wali, kita kada dapat berkahnya. Walau kita kayak apa aja baik datangnya, tapi keyakinan husnudzannya kurang, kada akan dapat kebaikan itu. Nah, tawasul kurang. Karena memang orang-orang wali, orang-orang soleh, Tuhan maulah itu akan bertawasul, akan kita bertawasul. Tuhan maulah tak akan kita bertawasul. Camat, bupati, baulah camat, kenapa? Akan bertawasul lawan bupati. Jadi diulahi setiap daerah ada, setiap kecamatan ada camat, setiap bisa ada siapa namanya pembakal akan bertawasul lawan camat bertawasul lawan bupati akan bertawasul lawan keatasannya itu. Nah, jadi Allah Ta'ala baulah hamba-hambanya nang mulia-mulia itu ada setiap daerah, ada setiap kampung. Itu spesial untuk kita bertawasul dekat kepada Allah. Itu mestinya jangan kita datang ke orang wali itu bertawasul dengan urusan dunia aja, jangan. Orang mestinya kita datang ke kubur orang soleh berdoa, ya Allah ulunna pinat kurang benar gairah beribadat, bari ulun barakat sidinnya nak kekuatan untuk beribadah nang istiqamah nang pian terima. Itu yang penting tawasul. Ya Allah anak ulun ni ngalibani pada hina, suruh sakulah ke mana aja 5 pasantren dah kada mau tunggul. Tak uliling pasantren dirasainya samuan. Amping taros. Ulun bertawasul dengan berkat nah pian ulah wali ini nah. Maka baikakan anak ulun. Hai wali hai datu tulungi ulun nah, karena pian ditugasakan Tuhan akan menulungi juga Bang untuk berurusan lawan Tuhan. Tulungi ulun supaya dibaikiakan Tuhan anak ulun. Tawasul akhirat itu yang penting. Jadi kita nih kalau tahun aja kada mengatam lagi, nah mudah tahun ini nah barakat datu mengatam. Nah, kasihan din dililibatakan mengatam. Tapi ini orang wali itu memang ditugaskan Tuhan agar urusan dunia, agar urusan akhirat supaya dipermudah Tuhan bertawasul orang wali. Karena mereka itu dijadikan Allah untuk kita berhubungan dekat dengan Allah. Ya ayyuhalladzina amanu tabu ilaihil wasilah.
Dan wali-wali itu mereka dijadikan khalifah di permukaan bumi, untuk menjadi khalifah di permukaan bumi. Khalifah itu ibaratnya wakil lah. Nah, jadi kita kasih tahu, yang ibarat itu kita bukahnya tuh kasih tahu, bukah menghadap Allah berada di hijab orang soleh, supaya sidin membantu atas apa yang kita hadapi kepada Allah Ta'ala. Kasih itu mestinya bukahnya. Karena Allah membagi-bagi rahasia, membagi-bagi kemuliaan, membagi-bagi apa aja sir-sir dari Allah itu melihat para wali tadi. Maka kita datang ke sana, kita mengambil apa yang dari Allah kepada mereka itu. Nah, mudah-mudahan kita dengan berkat Datu nang kita haul ini, berkat Rasulullah, berkat Syekh Seman, berkat Datu Kalampayan, berkat guru sekumpul, berkat guru-guru kita nang ada, berkat guru-guru ulama-ulama, wali-wali nang di mana aja berada, mudah kita sabarataan ditingkatkan Allah iman, ditingkatkan Islam, ditingkatkan kebaikan dan diampuni dosa. Mudah-mudahan kita sabarataan dan anak cucu kita sampai hari kiamat jadi hamba Allah nang soleh, soleha, dan mudah kampung kita ini selalu ditambah Allah keberkahannya, dijauhkan daripada segala macam bala, musibah, wabah, penyakit, kezaliman di dalam maksiatan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sabarataan, memberikan kepada kita umur yang panjang dan sehat walafiat, taat, manfaat ibadah dan berberkah, dan selalu diberikan rezeki yang halal, manfaat dan berberkah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sesudah beri kita umur yang panjang dimatikan dengan husnul khatimah, surga bi ghairi hisab, memberi syafaat kepada yang lainnya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu mengabulkan, memberikan ijabah, menuliskan apa yang kita minta, apa yang kita harapkan, apa yang kita mohonkan, selalu diberikan Allah, selalu dimustajabkan Allah, selalu diperkenankan Allah. Mudah-mudahan kita bertawasul dengan berkat datu yang kita hauli pada hari ini. Mudah-mudahan kita sabarataan dijauhkan Allah dari segala yang dimurkai Allah. Mudah-mudahan kita sabarataan kampung, khususnya penduduk-penduduk kampung-kampung sini, yang membantu, yang memuliakan, yang mengistimewakan daripada datu yang dihauli ini. Mudah-mudahan dibuktikan Allah karamat beliau dengan dirubah Allah beratan menjadi orang yang baik-baik, dirubah Allah beratan menjadi orang yang soleh, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dan berisi keturunan yang bagus-bagus, dan kampung yang berberkah, dan keberkahan dunia maupun berkah akhirat. Nah, itulah yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Apabila ada kesalahan kesilapan, mohon ampun dan maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.